Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans, le 8 Oktob. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Departman Tourizm i organiz en prezantasyon lo nouvo fason fer dan sezon vizit bato krwazyer. Departman Lekonomi Ble, an kolaborasyon avek Departman Kiltir, pe organiz en legzibisyon kart maritim avek bi anmenn plis konesans lo listwar Sesel. Touzour dan bilten, artis lokal Paul Gilbert in ouver son premye legzibisyon lar solo apre plis ki en dizenn lannen kot galeri Eden Art Space, Eden Island. Osi dan bilten, i annan en logmantasyon dan lakantite lare lo bann lakot e sa pe koz serten lafreyer. Annou vwar bilten an detay aprezan. SBC in aprann lanmor ansyen asistan komisyoner lapolis André Valmont ki'n arive ozordi bomaten. I ti mor dan init swen entansif lopital Sesel kot i ti'n admit. E Msye Valmont ti'n deservi lafors lapolis Sesel pandan 45 an avan ki ti pran son retret a laz 63 an. Komisyoner Lapolis Ted Barbe, Departman Lapolis an antye i dir dan en kominike ki se avek gran latristes ki zot in aprann son lanmor. Lo son kote, Prezidan Wavel Ramkalawan in dir dan en kominike ki Msye Valmont ti en ansyen o zofisye lapolis byen respekte e bokou letan apre ki ti'n pran son retret, i ti ankor annan sa devouman e pasyon pour vwar en lafors lapolis byen disiplinen e profesyonnel. Prezidan i dir ki in kontinyen partaz son bann konsey sak fwa ki in ganny loportinite. E dan son kapasite konman en manm Lakour pour zanfan anba laz, in desarz son responsabilite lo pli o standar dan zefor pour ed sa bann zenn ki'n fer lofans. Prezidan i dir ki prenon kont son kantite konesans e leksperyans, diskisyon ti'n konmanse pour Msye Valmont diriz en kour lo etik e disiplin dan lafors lapolis e i domaz ki i pa pou la pour fer sa. Prezidan i dir ki nou pou mank son kontribisyon remarkab e gidans en kantite. Prezidan Ramkalawan in anvoy mesaz kondoleyans pour fanmir e zanmi Msye Valmont e swete ki Bondye i donn zot kouraz dan sa moman dey. MNA, eskiz mwan, Prezidan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in dir ki i kondann san rezerv larestasyon MNA pour Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill, lo sa ki i dir an relasyon avek alegasyon grigri. Dan en kominike, US i dir apre ki zot ti'n aret Msye Gill, lapolis in osi fouy kot son lakaz e apre zot pa'n war nanryen, zot in larg li. Msye Gill ti ganny arete lo erport Pointe Larue ler i ti pe retournen sorti en sesyon travay an koneksyon avek Lasanble Nasyonal Ghana. Dirizan US i dir i krwar ki larestasyon Msye Gill i en mwayen pour imilye Msye Gill, sali son repitasyon e repitasyon parti United Seychelles. Dan en rankont ki ti fer yer, mon repran sa, dan en rankont ki ti fer Vandredi kot Auditorium Docklands, Departman Tourizm in organiz prezantasyon lo nouvo fason fer dan sezon bato krwazyer. Sa prezantasyon ti avek bi ki avek tou operater dan sekter tourizm e osi tou partner konsernen pour asire ki servis ki viziter i gannyen i alaoter. Dan en rankont ki ti fer kot Auditorium Docklands, Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, i fer prezantasyon lo bann nouvo mezir ki pou entrodwir apartir nouvo sezon bato krwazyer pour lannen 2023 e 2024. Madanm Francis i dir ki neseser ki tou servis kourye i alaoter e asire ki viziter i depans maksimonm deviz ki pou ed lekonomi. Ti pour nou prezant en plan, en proposed plan, si mon kapab servi sa mo, avek bann diferan operater ki vin dan IDC car park sak fwa nou annan cruise ship, nou ti demann zot pour eksprim zot lentere formally kot nou lofis e swivi par sa meeting ki ozordi nou'n prezante en pti pe ki mannyer nou pou travay. Enn, kot nou pou annan en sistenm rezistrasyon pour tou dimoun ki pou anvi vin operate dan sa lespas. E sa sistenm rezistrasyon i pou en sistenm vreman senp, kot zis ou eksprim ou lentere, ou donn ou detay license, kwa ki ou fer, nou pou donn ou en badge ki pou donn ou akse avek sa lespas, avek idantifikasyon byen kler ek en lanyad Seychelles Tourism osi, byen menm ki lapolis, nenport ki bann operater ki pou la, i kapab fasilman war zot e idantifye zot pour ganny akse. Rezon ki nou pe fer sa, se ki nou anvi deter enn, bann unlicensed operator pour vin operate dan lespas. De, nou pou organiz lespas en pti pe pli byen ki pour kree sa lespas ki ler en viziter i vini, i annan en visitor flow ki ankouraz zot fer letour, konnen ki bann diferan operater ki annan, ki pe display zot servis, e prezan zot, zot a deside si zot anvi pran en tour guide, zot anvi pran en boat charter, zot anvi pran en taxi driver, or whoever, me zot annan sa lespas pour zot kapab fer sa desizyon, pa ki kan zot sorti, zot ariv devan baro, zot war en seri operater ki pe choke zot, ki finalman zot pa ni menm anvi sorti dan por. Bann operater i bezwen konpran pour dir touris i nou dipen, nou pa kapab afford sak fwa nou annan cruise ship, keksoz i pas menm fason, kot operater i lager kanmarad dan sa lespas, operater i harass touris pour fors zot pran zot servis, nou pa pou kapab kontinyen koumsa. Nou le ki sa sezon i deroul bokou pli byen e ki nou tou nou end up benefisye avek larive cruise ship pour sa sezon. Bokou bann operater ki ti prezan in fer sorti serten zot konsern lo keksoz ki pa ti pe marse dan lepase. Desmond Rivera, en drayver taksi, e Alvin Jean Bonnelame, en gid touris, i dir ki zot satisfe ler i annan bann rankont parey. Sa i en platform pour asire ki annan standar lo servis ki pe ofer. Referans lo bann dimoun ki napa en license, bann dimoun ki vin pran nou biznes, akoz nou pey en license, nou annan en standar, nou annan en pri osi. Ek lavi Sesel de nos jours, nou pa kapab ekspekte en drayver taksi pour fer letour Mahé depi 8h30, 9h bomaten ziska 5h a 6h diswar pour 100 dolar. Be ler i pe vin bann dimoun ilegal dan sa biznes ki zot antre, ler ou pe esey rod valer pour ou travay, sa bann boug i fer bann pri pli ba, sa kliyan san konsyan, i al ek sa boug, i dir ou'n ganny en better deal laba, be i pa dan en transpor ki annan en license, i pa pe ganny en gid ki pe kapab koz ek li 7, 8 erdtan, e sa boug pa en profesyonnel. In ler pour annan en pe lord dan travay. E zot konsidere bann dimoun ki annan bann biznes ilegal. Petet zot as bann taxi operators, zot pa krwar zot osi zot merit rod nouvo fason inovativ pour amelyor zot servis ki zot donn ek bann kliyan? Drayver taksi, sakenn i own son transpor li. Nou pa en konpannyen, sakenn i fer son biznes dan son fason. Petet sel fason ki ti pou met plis lord dan biznes se enplimant sa meter. Fer sa meter marse dan taksi, zour sa kliyan i anbarke, nou met on meter, zour i debarke, nou pez stop, negosyasyon i fini. Napa nanryen ankor plis problenm. Sa kliyan i pey sa ki'n demontre lo son meter. Si ou meter pa bon, ou al kot lotorite, i a vann ou en lot meter. Annan ta dimoun i krwar nou gannyen sa meter. Sa meter annan en cost ki vin avek, nou pey sa meter, nou aste. Be fer li aplikab, ou napa en meter, lotorite fer sir meter i annan, tir sa enn ki pa bon, parey ler larou lo en loto pa bon, nou tir larou, nou met en lot, nou kontinyen travay ek nou meter. A mon pwennvi, definitely mon krwar kapab annan amelyorasyon. Pa zis lo sa action plan ki bann in vin avek, me nou menm nou, konman sa kominote nou menm. Ok, mon konman en tour guide, konman sa taxi driver, sa tour operator, if we implement what is being given, and as it's been said, it's a trial, okay? So, based on sa first cruise, or be it the multiple tours, kot, at the end of the day, nou pou gete, wa? Nou pou assess, sa bann dimoun nou pou assess, nou pou donn nou pwennvi at the same time, and we will see. But I definitely think it is possible. Komite ansarz loperasyon bato krwazyer i enkli Departman Tourizm, Lotorite Por, Lotorite License, Departman Transpor lo Later e Lapolis. Mazorite zot konsern pou enkli dan nouvo polisi ki pou vin an fors apartir le 24 Oktob e pou annan konsekans imedyat lo operater ki komet lofans e pa respekte gidans ki'n donnen. Les Seychelles, voyage dans l'histoire des cartes, i tit en egzibisyon ki servi bann kart maritim pour retras parkour bann vwalye dan larezyon ant bann lannen 1400 a 1800 e ki osi donn plis leklersisman lo listwar Sesel. Sa legzibisyon i en linisyativ Departman Lekonomi Ble an kolaborasyon avek Departman Kiltir. I pou ouver pour piblik apartir le 7 Novanm. Atlas Miller i en map date depi 1519 ki asosye avek dezyenm vwayaz Vasco da Gama Sesel. I form par en karantenn kart maritim ki pou an ekspozisyon apartir mwan prosen. Ki nou'n fer, nou'n mont zot parey bann map, parey lo bann bato. Nou anmas zot, nou kapab zis met zot dan en tib. I fasil pour zot vwayaze e anmenn zot Lil Moris, anmenn zot La Réunion e zis display zot ankor. Dapre Minis Ferrari, sa lekspozisyon i pou enn premye ki pou fer letour dan bann pei larezyon. Nou deza pran kontak pour nou fer li vwayaz Lil Moris, pour li al La Réunion. Akoz i nou patrimwann komen sa, i nou listwar komen, e nou anvi ki tou bann pep Losean Endyen i rasanble otour sa listwar. Se Departman Lekonomi Ble ek Departman Kiltir ki'n travay ansanm pour realiz sa lekspozisyon, en travay ki'n pran anviron en an e ki'n osi enkli lekspertiz istoryen franse Richard Touboul. Donc c'est une exposition qui concerne le pays, les Seychelles, mais qui concerne aussi l'ensemble de la région. Puisque que ce soit Maurice, Madagascar et puis La Réunion, c'est une histoire commune maritime. Alors cette exposition, c'est un grand voyage à travers les cartes, à travers les siècles. Ça va vous montrer l'évolution de la cartographie et aussi c'est l'histoire du pays, puisque votre histoire vient, vous êtes un peuple de la mer, un peuple de l'océan. Donc ça, c'est très important. Alors, elle est constituée de cartes d'exposition. Les cartes que vous avez là, il y en a 40, presque 40. Il y aura des maquettes extraordinaires qui viennent des Seychelles. Ce sera agrémenté aussi d'objets très rares, d'objets anciens de navigation. Dapre Msye Touboul, sa lekspozisyon i posib gras a led Bibliotek Nasyonal Lafrans. C'est-à-dire ça, c'est une résolution numérique de l'original. Notamment, 90 % des cartes que vous avez ici proviennent de la Bibliothèque nationale française. Direkter Zeneral pour Departman Kiltir in dir ki sa lekspozisyon Les Seychelles, voyage dans l'histoire des cartes i en bon loportinite pour tou dimoun ogmant zot konesans. E dapre Minis Ferrari, i form par en pli gran proze ki Departman Lekonomi Ble pe travay lo la. I enn bann premye pa pour nou konstitye labaz en mize nasyonal maritim. E nou'n deza konmans travay en pe lo sa proze. Byen, plizyer lannen. Par egzanp, La Bastille, Union Vale, dan lespas, nou'n vizite, nou pe diskite avek Agrikiltir, avek lezot departman dan gouvernman, kote landrwa ki pli bon pour nou fer sa travay. E nou pe rod bann partner ki pare pour finanse, akoz i pou kout en pe. Me la deza, nou pa ankor ganny en landrwa, nou pa ankor ganny en lakaz pour nou reste ladan, me selman nou pe met presyon pour nou ganny sa lakaz, akoz sa bann lobze enkrwayab ki nou annan, ki nou ti a kontan met an ekspozisyon permanant. Sa lekspozisyon i annan en valer vreman istorik e kiltirel pour Sesel, akoz i enportan pour nou konman Seselwa, e mon koz par egzanp, sirtou pour bann zenn ki dan lekol oubyen ki liniversite, pour konnen en pe plis lo nou patrimwann kiltirel, lo nou listwar. Dan nou ledikasyon, nou aprann bokou keksoz ki nou pou fer avek lemonn eksteryer, listwar Britanik, Ameriken, Eropeen, tou sa. Me selman i osi enportan ki nou konman Seselwa, nou konn osi nou listwar e dekouver bann keksoz ki egziste, ki nou pa ti konnen. Sa lekspozisyon pou fer kot Galeri Nasyonal dan Bibliotek Nasyonal e i pou ouver pour piblik depi le 7 Novanm ziska le 20 Zanvye. Mersi pour reste avek nou. Nou kontinyen avek nou bilten. Pe annan en logmantasyon dan lakantite lare lo bor bann lakot e serten dimoun pe koup zot lake pour anpese ki zot fer dimal dimoun. Bann peser i eksplike akoz zot konsernen avek sa sitiasyon e donn bann lide lo kwa ki kapab fer. I pa drol pour vwar lare dan bann group 10 a 15 zot ziska preski ater lo sek toudilon lans Grand Anse Praslin. Zot bann lare ki dimoun i apel bannann oubyen lare lafwe. Konmela dimoun pe vwar zot bokou pli souvan dan bann landrwa kot i ganny frekante pour fer piknik oubyen kot peser i servi. Sa i enkli lo Mahé ek La Digue. La Digue, bann peser i dir zot pe remark bann lare ki zot apel lare rouz. I enteresan pour vwar zot dan delo. Me i osi vin avek en lafreyer akoz sa dart oubyen pikan dan zot lake. Sa la, i nobou, sa lake i pli long, i nobou baskil sa anler koumsa, prezan la i pik ou. Ler i pik ou la, sa pikan i pou sorti, lare li pou ale. Prezan sa ti lapo nwar la la, sa menm sa ki danzere a. Akoz i annan en venom ladan, ler mon ti ganny pike, mon ti al lir, i egzakteman parey cobra venom. Sa menm sa ki vreman fer ou dimal. Enn fwa ki i pik ou, sa pikan i reste pri anndan. Pour dimoun, zot bezwen al lopital pour ganny swen medikal, sinon i pou reste dan sa dimoun. Konman laprev, Msye Green i montre nou lezo en reken ki in gard konman en souvenir. Get sa pikan lare grander i ete. Vedir ki ler sa lare ti pik sa reken la, sa reken ti ankor tipti pour sa grander pikan arive pour ariv kot son sa. Sa reken grosi ek sa pandan 10, 15, 20 an pour li ariv sa groser. Prezan sa de lezo la in fuse ansanm. In annan en eksplozyon dan sa popilasyon lare, pour kapab dir. Parski Baie Sainte Anne, Côte d'Or, i annan kantite fwa kliyan in ganny pike avek lare. E i en keksoz ki mon krwar pour dir lotorite i devret fer kliyan konpran, pour dir ler i war en peser pe atrap sa bann lare la, i annan plizyer rezon par deryer. I annan son proteksyon pour li menm li, i pe vin en vakans Sesel, nou pe dir Sesel i zoli, Sesel napa zannimo sovaz, me par kont, si ou pran sa lare la, en touris i ganny pike ek sa lare, i en gro problenm pour li e pour nou lotorite. Napa okenn problenm pour dan bomaten, sa bato akoz enn de fwa mon pase ek bato, nek sorti devan mwan la, i taye. Prezan zot, zot problenm pour zot, zot annan tou, zot fouye zot. Zot asiz dan sa tou. Konpran? Prezan labou i kouver zot. Prezan ler ou war, si ou war en latras labou i ale, zot menm ki anba la. Ki sorti anba la, zot tay deor. Mon pa kapab krwar pour dir i annan plis, mon pa kapab dir pour dir i annan pli pti gin. Me ladan, sa zanmen nou'n war la, lare pikan la. La de semenn pase ki sa pti garson ti dir nou la. Zanmen nou trouve. Pour mwan, Pralen, mon konnen i annan en kantite sa lare. Petet dan bomaten ler pour mwan vin vann mon bato la. Si mon al met lipye lo la. I annan pa marse, mon garson ti fer mwan de mwan, sa soz lare ek li. Be sa mon krwar pour dir afekte ou parey en laf. Konpran? Be li la i pik ou li. I pike, i antre, ler pour tire, pa kapab tire, fodre dokter. Lake serten bann lare ki'n ganny obzerve i kourt konpare avek lezot. Sa i akoz serten peser i koup zot lake pour evite ganny pike ler zot pe travay tar aswar oubyen dan granmaten, kot i pli difisil pour vwar lare dan delo. Sa bann lare i ganny large dan delo pour kontinyen zot lavi e zot lake i ganny met anpandan avek pye koko. Son lake i enn pour stabilite, pour mouvman, pour naze, pour plizyer zafer, me osi son mode defense. Bann lare, sirtou bann lare parey sa lare bannann ki nou dir la, sa lare lafwet, lo son lake i annan en barb, e i servi sa barb pour defann li kont bann predater. Savedir ler ou pe koup sa labarb, i nepli annan sans pour li protez li kont predater, be osi sa i annan fort sans ki sa lare pou mor, akoz sa i en blesir ki kapab ganny infected, e septicemia, parey nenport ki dimoun si ou ganny en blesir, menm zafer kapab arive, sa lare i annan sans ki kapab mor akoz sa blesir. Rezon ki nou pe war sa bann popilasyon lare pe monte aktyelman akoz i annan zot predater in ganny detri. Sa bann lare zot pli gran predater aktyelman bann hammerhead sharks, bann reken marto. Bann popilasyon reken marto e bann popilasyon reken ki ozordi popilasyon pli kritik dan lemonn. Apre osi ou annan bann reken bulldog, bull shark, apre reken tig osi. Sa i de lezot gro predater, zot osi zot manz lare. Bann lare li pou asiz lo fon, i kapab kasyet anba disab. Petet si en reken bulldog ouswa en reken tig i pou pase, i pa pou ni war sa lare, ler sa lare in kasyet anba sa disab. Me sa reken marto, son latet in ganny spesyalman adapte pour kapab detekte bann prezans elektrik ki ganny prodwi par bann lare anba later. Reken marto la, nou konman peser, nou pa detri, me si nou atrape, nou pou manze. Me mwan mon krwar sa i en motif ki pe, ou a krwar, ki pou target nou pour in the future, pour nou pa servi sa lespes. Akoz letan ou gete, ou war kot i vini. I vin dousman, dousman, syantis i met presyon, apre en sel kou i vin en ban lo la. Me nou, nou devret prezerv nou lidantite konman Seselwa. Ou konpran mwan? Nou dakor, nou bezwen proteze. E pa bliye osi pour dir reken i form par nou manze konman en Seselwa, tradisyon. Sa bon satini reken ek son pti piman kabri ek belenbi. Lare bannann, si ou sale, i manze. Olye si ou koup son lake, ou zete. Koup son lake, tyonbo li, met dan kannot, sale, en dimoun i a benefisye, i a manze. Nou servi tou bann prodwi lanmer. Pourkwa pa lare? Lare sale en keksoz ki reserse dan Sesel. Parey reken sale, parey lezot pwason sale. Me fodre ki SFA i vin dan zwe. Akoz la i annan en ban lo lasenn pour atrap tou lezot keksoz pwason. Bon, i dwa atrap zis makro ek sardin. I fodre SFA i vin dan zwe, i donn permisyon serten peser pour servi lasenn pour atrap sa bann lare, sirtou devan bann lotel parey kot nou ete la. Tou dilon sa lans la i ranpli, ranpli avek sa bann lare. Lans ki Msye Green pe refer avek i Côte d'Or, ki pran apartir kot sant plonze White Tip Divers, akote lotel Paradise Sun, ziska kot lotel L'Archipel. I en lans kot Seselwa konman etranze i kontan fer plizyer aktivite dan delo. From March to June is a bit very frequent, ou konpran? E en pe souvan nou gannyen. Me la bann peryod koumsa, i en pe tre, tre rar nou gannyen. Parfwa, konnen, Seychelles is so beautiful sometimes. Ou pa mazinen kot ou met ou lipye, you just step in the sea, you get thing. I mean, apart from the way we brief them, I don't think there's other ways. There's more stingrays, and it's more beautiful for us, especially for me, as a Seychellois, to know that the guests, they're happy about everything we have in the Seychelles. Absolutely. I like more stingrays. I like more fishes. That's why they came in the Seychelles. Akoz sa kliyan i vin la, i dir i ganny pike, sa lare kan i ti kapab met en soulye dan son lipye, water shoes, i ti kapab met dan son lipye, i al nipye, i ganny pike, apre nou detri tou lare. Be sa mon war li mal. I normal ki mon pa pou le kliyan ganny pike ek sa bann keksoz, me selman dan lot kote nou bezwen li dan nou lanatir akoz i annan son rol ki zwe. I kapab vini ki pou annan en sanzman dan bann abita kotyer, petet kot bann zafer parey paloud e tektek zot popilasyon petet pou desann. Si nou kontinyen touy lare, petet nou pou sanz balans ankor plis. Deza nou'n touy tou reken. Savedir popilasyon lare in monte. La si nou touy tou lare, i annan en lot zafer ki son popilasyon pou monte. Petet oursen pou monte, akoz bann lare osi zot manz bann oursen, bann zafer. Savedir tou, si ou kontinyen ou pou touy tou lare, oke, savedir nepli annan reken marto pou manz lare, nou a touy tou lare. Lare li osi manz bann zafer. Savedir sa bann zafer ki li manze, son popilasyon pou monte. Bann lever. ICS i dir i pou pran en kantite lannen avan ki popilasyon reken i retourn parey avan. Antretan, nou bezwen aprann viv an armoni avek sa bann lare e pa touy zot an gran kantite ouswa koup zot lake. Sinon, sa pou ogmant risk annan en lot debalansman dan lekosistenm lamarin. Nou'n rod lopinyon Lotorite Lapes Sesel lo sa sitiasyon, me nou pa'n ganny larepons. En nouvo legzibisyon la in ouver kot galeri Eden Art Space, apele Nou Leritaz. Sa i en koleksyon travay lapentir artis Seselwa Paul Gilbert. Louvertir ofisyel sa legzibisyon ti fer Vandredi apremidi. Louvertir ofisyel sa legzibisyon ti fer Vandredi apremidi. Bann tablo ranpli avek kouler ki pe depikte bann senn tipikman La Digue i parmi bann travay lapentir dan sa legzibisyon. Ansanm avek lezot ki pe montre bann senn relye avek kiltir Sesel, i pa drol alor ki tit sa legzibisyon i Nou Leritaz. Se zisteman sa lide ki artis Paul Gilbert ti annan antet ler i ti pe travay lo sa kenzenn tablo dan sa legzibisyon. Ler mon ti konmans penn, mon ti konmans enterese ek lar, mon ti La Digue menm, kot landrwa kot mon ti ne. So, ou pou remarke i annan de trwa tablo ki baze lo La Digue, e partikilyerman Source d'Argent, i en landrwa ki mon ti admire. I bann keksoz ki dimoun i abitye vwar. Me sa ki zot pou ekspekte, se ki zot pou vwar en enterpretasyon dan mon fason. Akoz sa i fer mwan mazin en gran pent apele Edgar Degas, ki ti dir koumsa, lar i pa sa ki ou vwar, me sa ki ou ed lezot pour zot vwar. Lefet ki ou dir mwan ou dernyen legzibisyon in 2008, solo legzibisyon, eski ou le koz en pti pe lo sa lespas letan, pour ki rezon petet nou pa'n vwar ou avek en legzibisyon? Sa ti letan ki mon ti deside aret anploye. Normalman, mon ti anploye avek Minister Ledikasyon avan. Apre, mon ti pe deside al dan mon lar konmsi. e mon'n servi mon lar pour mon ganny mon reveni. E sa ti, ou kapab dir, son demaraz, ti an 2008. E apre sa, byensir, i en long parkour ki pa'n fasil, akoz pour viv lo lar, i pa en keksoz fasil. Isi Sesel, i demann bokou kouraz, bokou determinasyon, perseverans. Me selman, pandan sa bann letan, mon'n exhibit, mon'n exhibit mon tousel, ansanm avek lezot artis. E la, mon santi ki le moman pour mon fer ankor en solo. So, se sa ki mon'n prepare sa fwa si. Pandan sa louvertir, Msye Gilbert ti antoure avek son fanmir, ensi ki son bann zanmi, ki ti la pour apresye son travay dir. Byensir, i ti osi annan bann personaz ase renonmen. Mon war son travay tre byen. Evidaman, ou pou demann mwan sa kestyon akoz mon en artis mwan osi. Donk, mon konnen ki savedir fer travay la. Epi, mon kontan war ki en dimoun sorti La Digue parey mwan i pe debrouye. E mon kontan louvraz Gilbert, i diferan avek sa ki pour mwan, me mon kontan louvraz akoz i annan bokou zimaz Sesel ladan, bokou zimaz La Digue. Epi mon kontan mannyer i servi son penso avek bokou presizyon, son kouler, tousala i byen. I apel leritaz. Alor pour war bann aki ladan, bann eleman plito otour nou, nou lanvironnman, nou manze, nou kiltir, ou war bann tanbour moutya, par egzanp, otour dife, ou war pwason, ou war bann legim, gro manze, mon war zak. I tre realis, parey in dir, in servi bokou kouler, e apre, parey tou artis ki antan fer, in eksprim son lekor, e in ogmant lo sa ki realis. Legzibisyon Nou Leritaz i ouver pour piblik kot Galeri Eden Art Space, Eden Island, ziska le 11 Novanm.